Welcome to F Clip TV, your entertainment plug. Please like and subscribe and click the bell icon to get new videos updates. Hear me? Video me well, make dem hear me. Nobody be leader for this place. We no get leader. Everybody na the same. If you collect money for our head, na Ogun go kill you. See, I want to dey call God o, but sometimes God dey want delay. So for this moment go dey so, God need to allow Amadioha and Shango make dem kill people. You collect money for our head, na God go kill you. We dey fight for better Nigeria. We no want. You dey hear me? My blood dey hot. My blood dey hot. To let you know say I dey vex, their father. In case your papa join, your papa. In case your papa na politician, your father. In case you dey here, dey put online, dey think say that thing wey you dey put online, make you think say we be the same, your papa. In fact, come close to me now, come close to me now. I go scatter your teeth now. We no dey laugh. Okay, just the way I take hear the matter wey dey go so, dem say some people dey share money for back. Abeg, if you wan help person, carry am enter your motor, help am. Do am coded, make no turn to quarrel. Eh? And all the media house wey dey here, wey dey hear me, video me well, make dem hear me. Nobody be leader for this place. We no get leader. Everybody na the same. If you collect money for our head, na Ogun go kill you. See, I want to dey call God o, but sometimes God dey want delay. So for this moment wey we dey so, God need to allow Amadioha and Shango make dem kill people. You collect money for our head, na God go kill you. We dey fight for better Nigeria. We no wan know. Say I do dread. You no know my face before. I do dread make am fine. You say I be armed robber. You dey craze. You no know the way my face be before. I ugly so that dem fear to marry. I do now fine. Dem tell me say this. Wetin dey worry you? Eh? Is it come say na only Yahoo boy go fit spend money? Wetin dey do you now? Wetin dey do you now? End am. Listen to me. No be naming ceremony na we wan do. We say make you end SARS. We no tell you make you turn am to SWAT. You like you turn am to SWAT hero, or you turn am to Spartacus. End everything. Our blood dey hot. Na here na we dey. Make una answer us quick before we go vex. We no dey fight o. I need to answer this question because dem don ask me for down. Say all the hoodlums and touts wey dey come fight us, wey dey come, we no dey fight. We no fit fight now. We no go throw blow. We no dey carry gun. Na our voice na im dey speak. But one thing wey our leaders dem need to know say the people wey dey here so, before we turn to who we be so, we no get sense before. So no think say you go threaten us. You understand? Thank you for watching our videos. If you're not a subscriber yet, kindly click the subscribe button and ring the notification bell to get notified whenever we release a new video. Thank you.